va. Mireu quin espectacle. Mira, mira. Quin espectacle. Sí, saludeu, masclet. Anem a ir a cascar, que darrere està el tesor, l'acabo. Mireu quin espectacle. Madre meva. Después digo que ya no tenía. Increíble. Increíble. Mireu que xicoteig el Javi i això que passa a la cascada. Mira. Impressionant, mortal pinga i tot. Que guapo. Vale, va, anem a veure l'altre.